He waita pai rotu e tukake i te rongo waita ki a tātou e noho nei koe ki tō kāinga i tēnei wāhanga o te rā nei. Oh, ka puta mai a Tamanui te rā, he mea nui anō hoki tērā roto i ngā whakaaro nui e pā ana ki tēnei wāhanga o te tau nei, ko te kōhanga tēnei me mihi kaunu ki a Papatūnuku, ai me Ranginui mō tēnei rā rangatira haramai mō ngā mea katoa, ai me te tino pūtake nanahi rā i tuwhera ai ngā whare hou mō ngā whanaunga kaikohekohe. Ai nā rātou noki te ngā kaiwhakahaere o te hauora o Ngāpuhi rātou a ngā kaitautoko whaka, whakahaere mō tērā ngā kaupapa. I tēnei ata e whiti anu ki Kaikue Koronukau ki a Fred Saddler e pā ana ki tēnei take me mihi kau ki a koe. Karai e te rangatira Fred, tēnā koe mōrena e hoa. Mōrena, ngā mihi atu rā ki a koe e te, e te whanaunga e Sue. Otirā ki ngā, ki, ki wā tātou whānau ka rongo ana ki tēnei hōtaka te ata nei, ngā mihi atu rā ki a, ki a rātou. Ae, me tēnei rā āhua pai hoa, rangatira tēnei rā, inanahi rā tino kōpeke makariri kai koe engari ka puta tēnei rā rangatira i tēnei rā e hoa. Ae, tino makariri nahi rā i konei otirā me te puihea te hau o i Homa, e tino makariri pai e tīmata ai tō tātou kaupapa i te hāpahi te whā i inanahi rā. ki te whakatuwhera i ngā whare nei. I hui tahi ai mātou me ngā hapū o Kaikohekohe nei ki te whakatuwhera i te, te wāhi rā. Āe, tēnā koe Kara, he, he mea nui anō hoki tēnei whai whare mō rātou, me te tino pūtake mō i a tātou ngā whanaunga Māori, ngā iwi Māori, horakau he whare, he take anō, he take nui tērā, ai, i kaha ai koutou ngā kaiwhakahaere o te Hura o Ngāpuhi, ā, ki te rapu he hūrai whai whare, whai wāhi pai mō ngā whānau e hoa. Āe, tika ana tō kōrero. Otirā me te, me te hua tētahi ingoa hou ki roto te, i runga te papa oneone nei, me te RSA ko, ko hua anō tētahi, tētahi ingoa hou, ko te kohekohe. Ko te kohekohe te, te, te papara i āianei. Otirā me te hua i te ingoa o ngā whare e te 10 o ngā whare i Hakatuwhera i, ko te kākano. He, he, he 60 ngā whare te mutunga e, i, i, e, e, e hangana i āianei i runga te papa nei. Ai, tēnā koe, Kara. Ai, e, e mōhio koe, ko, ko tēnā mahi, he mahi tautoko ngā whānau kai koe, me, me, me ētahi ngā, ētahi ngā mahi o te, o te rōpū nei, o te Hauro Ngāpuhi, e pā ana ki te mea ka, kia whai he huarahi mō ngā whānau, whai whare mō rātou, ngā whanaunga horekau he whare e hoa. Āe, you know, tino hari ana te, taku ngākau e, te, e taea mātou te, te hanga wēnei, wēnei whare. Kia, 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 i ngā, ngā, o tātou whānau e noho whare kore ana, me taea mātou te, te āwhina, te tautoko i a rātou. Me, me, you know, me ngā, o tātou mokopuna nohinohi. E wētahi o rātou e horekau he, he whare, e, i tino hari ana au kia, kia taea mātou te āwhina, kia taea mātou e te, te whakatuwhera ngā whare nei mō rātou. Ā, Mōhena hou, ā, ā, me, me, me ngā mahi mō ia koutou, ā, i hoko he whenua roto kai koe, ki whakatū he papa kāinga mō ngā whānau? Āe, āe, kei Bissett Road tēnā. E, i te wā, te, te ngangara nei e, e rere ana ko te Covid, e, taea mātou te whāngai o mātou Nō mātou whānau i tō mātou mahinga, i mahinga ki runga te papara. E 89 acre te whenua rā, engari 30 eka ko haka, ko tapihia tēnā mō ngā, ki te hakatū e 100. Kāinga ki runga, ki runga te papara. Āe, ka pai e hoa, me, me, me ngā āwhina mai te kāwanatanga mō, mō tēnei kaupapa? Te aha ko... Āe, ko rā te noki, ko rā te noki te kāwanatanga i awhi i tautoko te kaupapa nei, e hoa? Āe, āe, te, āe e tika ana, āe. E, wētahi o ngā, ko, ko mea te, ko, ko Pini, Pini uh, Henare, ko ia te minita i āwhina, i āwhina i a mātou uh, te, i ngā kaupapa nei ki te hakatū whare. Ko ia te minita i āwhina mai i a mātou. Ai mona tāu e te whanau ko ke, ko tērā e ētahi ngā tino uh, take mua hoki ngā kai pōti ai ko te, uh, ko te utu o ngā kai uh, uh, me te, me te take anō horekau he whare he ko, koina ētahi ngā take nui i mua i, i te ao Māori katoa, i ngā iwi Māori katoa e hoa. Āe, āe, you know, te, te, me, me hoki atu rā ki te hakatauki rā, nē. He aha kē te mea nui o te ao, he tangata, he tangata, he tangata.